Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Timpang Simet. Kami penjelasan Bang Cuci sampai. Siapa di luar? Rombongan calon beson baru pada sampai. Gua kirain mau demo, rame banget. Jawab, Jai. Ngebul. Emang kalau ambil pengeluaran cuci selampe, Terus. Apa itu? gua lu taruh di tampak. Maksud lu? Kalau emang rombongan besan udah pada sampai, gua mau tanya nih maksud dan tujuan lu mau apa? Jawab. Jadi lu nanya maksud gua kesini ada maksud apa? Gua jagoan. Bang, kalau gue baru taruh di tampak dingin-dingin cuci kaki. Maksud abang? Lu tanya gua kesini ada maksud apa? Emang pengen ngeliat gua lagi ngiring pengantin lelaki? Jadi lagi ngiring pengantin laki. Ponakan gua. Gua mau lihat coba pengantin lakinya bener kali. Oh, Ganteng kayak gua ya. Bang, kalau ambil Bang, kalau dingin-dingin cuci kaki ambil topeng buat ngelapin. Ah. Abang bilang lagi ngiringin pengantin laki. Tuh, perempuan yang buat di siapa? Wow, bener. Untuk pisan. Jangan deket-deket lu sono ngeliat jauh-jauh. Bang, kalau ambil topeng buat ngelapin makan sate ditusuk-tusuk. Maksudnya bang? Kalau pengantin perempuan yang foto udah siapin, minggir saya berserombongan mau pada masuk. Sembarang. Langsung aja dikata apa ini? Ayo. Bang, nggak sembarangan masuk sini, Bang. Di kampung sini agama kita junjung budaya kita. Kalau abang-abang mau masuk ada syaratnya, Bang. Ada syaratnya. Ada syaratnya. Sebutin namanya. Bang, beli kelapa tolong taruh di ruang bayar ke lautan. Ini hari syaratnya abang sebutin, insya Allah saya bayar kontan. Udah kuat. Bang, buat lima di tengah taman bunga melati si bunga mawar. Itu maksudnya? Dan pertama mesti seiman harga mati udah nggak Oh. Syarat pertama harus seiman. Bang, main bola di tengah taman. Boleh saja bersama-sama. Alhamdulillah kita seiman. Abang gua serem mau. Ayo. Dulu, jangan Masih ada sembarangan. 2, 3, 4, 5. Tanya. Itu baru yang pertama. Masih ada lagi nih, mau dengar? Kasih tahu. Ayo coba Bang, kalau makan sate tusuk-tusuk pepes peda enak rasanya. Nah, maksudnya? Iya, abang serem mau masuk. Ada pintu lu pulang. Cari ada palang dadanya. Palang dadanya. Ada orangnya. Hah? Ayo. Oh iya gua. Mau ngapain lo? Ah, lu mau macem-macem lo. Dari mana lo? Gua makan jauh-jauh dari Menceng, Bang. Dari Menteng. Jelas, Bang. Menceng. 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 Apa menceng aja menteng. Menceng. Iya, menceng. Menteng, menteng. Oh, siapa lo dari Menceng? Oh, juragan gua. Juragan lo? Iya. Oh, si Heri. Iya, betul. Ngadu jai nih. Wah. Ya, Ngadu jai. lah kan anak yang ini yang ngapain dibagi yang ono? Heri. Ayo. Ayo. Dari Menceng ke Tegalalur sama-sama satu wilayah. Ah, kalau emang tujuan lo mau silaturahmi gua terima. Oh, terima. Iya. Kumisnya sebelah pinggiran doang, tengah-tengahnya bolong. Emang orang ini. Hei, lu berani? Bang. Pukul gua. Pukul. Oh iya. Wah, sepak lu. Ayo. Cek. Lawan nih. Woi, apa ya? Iya. Oh. Cek, lawan nggak Cek? Lawan nggak? Lawan. Lawan. Lawan nggak Cek? Lawan nggak? Mana dia orangnya? Oh dia Cim. Udah lawan, Win. Masih udah lawan. Nggak berani. Pakai baju. Ayo. Ini nih yang begini nih, kita keramasin nih yang enak nih. Bisa gua masuk. Iya, entar dulu ada gua nih. Gua jagoan di sini sembarang. Nggak lalur. Weh. Wet, wet, wet. Wet, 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 wet. Awan itu cari cekijak. Duduk, bang, sini bang, bang. Lo jangan deket-deket orang lagi nyawer. Ayo, nanti. Lu jaga nih. Terus. Ayo. Tekuk. Wah. Gua kagak sangka anak menteng, anak menceng. Mundur. Siapa yang larang gua masuk? Bang, Bang Dadap. Ya. Bukannya anak Tegalalur ngelarang orang menceng datang kemari. Ah, setiap kampung pasti ada macannya. Hai, Becai. Hai, ya. Gua bawa perjuragan gua. Oh, masuk. Kenapa lu tahan? Bukannya saya nahan, Bang. Ah. Sudah saya katakan sekali lagi. Ah. Menceng punya tentengan. Oh. Tegalalur juga punya kepelan. Gue lihat barang. Banyak amat di duit. Ini berantakan ukurannya. Oh, capek. Ya udah makanya saya capek. Ayo ya, dah. Bude. Wah bangka tulangnya doang mainannya jago juga ya. Gua nih. Oh, guru. Ah, ajar pukul. Oh, guru kemana? Udah, Pak. Bagian yang muda, Pak. Ya, aja, Pak. Udah, ada ini. Ini perempuannya ayo, ayo. Depan. Mau ini, Pak. Iya, lo. Urusan perempuan nggak usah ngaki kolok. Cuma paling demen kalau lawan perempuan. Ngapain? Buka. Ah. Gua tekin dulu tangan gua. Ayo. Eh, Bang. Eh. Ke tanah Abang. Pen merosot beneran dulu. Merosot beneran. Wah, udah. Hei, hei. Neng kagak dibuka juga. Jangan. Oh, jangan. Ayo. Pakai jojot si gua. Ayo. Nah. Wah, wah. Nah. Wah. Set. Set. Tuh. Tuh. Mana ini? Waduh, baik. Nah. Oh, kalau ngadu sama perempuan yang lembut tangannya. Oh. Punya gua tuh. Makasih banyaknya. Udah lo. Waduh. Kok jadi bertukar begini? Lu mau kemana dadak sial? Kebalik, Bang. Beresin. Bukan. Dalam, dalam, bangsa berani lepaskan. Ya. Berapa dalam neng punya permainan? Hei, kalau mau tahu bang saya kan jadi kepala. Jawab. Jadi abang yang doain bubur. Ya. Eh bang, Ya, berapa makasih, banyak Nya. lawan di persagi cuma satu yang doain bubur. Berapa banyak lawan si laki-laki sama aku yang bakal bunuh. Nggak ada takut ini anak ini. Ntar gua kawinin juga. Pukul, ayo. Apaan? Pukul. Pukul nih, Pak. Pukul apa lu? Jangan dikasih tahu. Ayo, dikeluarin dari kakak lu. Aduh, bahaya. Lawan, lawan. Coret. Nah, ayo. Jangan dihiraukan itu duit. Nah. Dua. Nah, terus. Oh, nggak sia-sia lu belajar sama gua. Buset, bisa lu lagi aja. Lawan. Cang pegang yang mana nih, Cang? Cang pegang yang mana nih? Buset, ngadu ayam. Dia taruhan, Pak. Lu jangan mengadu ayam megang yang mana. Ini aki-aki yang ngajakin. Kalau mau sama gua. Waduh, dah. Buat, ay, buat, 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 buat. Nah. Ayo, Jangan-jangan habis dioperasi. sial lo jangan. Jangan. Ntar benangnya copot lagi. Mana lagi? Jangan. Ini kumis, ini kumis. Itu asli kumis. Terus. Nah, Ayo jalan, jalan, ayo jalan. Waduh. Jurus ngeraup duit Roman ajak keluarin itu. Gak sia-sia manggap pekayo dulu. Waduh. Awan, awan. Oh. Ada gua di belakang. Nah, lu rasain, lu rasain. Gua andel ini anak ini. Rambut palsu, kumis palsu. Enggak ada amat lu. Panjang lu. Oh, tar dulu. Par. Mundur kata gua. Oh. Ya. Bus. Udah ada. Masuk nggak boleh. Bus. Bus. Nah. Nah. Ya, patahin. Wah. Habisin. Dia mau ngabisin. Habisin. Ayo. Dulu. 2000-an gua belum habis. Ayo, berakin. Us. Ayo. Patah. Woi, mana lu? Woi, woi, hai, woi, hai, woi, hai, woi, hai. Dapat. Woi, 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 hai, woi, mana lu? Ayo, woi, hai, hai, hai. Woi, woi, ada lu. Woi, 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 ada. Woi, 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 hai, woi, woi, ada lu. Ayo, lepas lu. Ayo, ayo. Ah, giliran. Gua kata apa lu kebanyakan begadang. Iya lu. Giliran makan mah gua dulu. Gua kirain masih Aki nggak ada tenaga. Iya. Oh, taruh lu. Jagoan lu udah rubuh satu nih. Jagoan gua bertiga udah rubuh, gua yang belum. Berarti lu belum. Oh iya. Bos. Ayo, masuk aku boleh gak? Lu lawan sok. Lu mau ngalah kagak? Gua tanya. Boleh gua masuk. Lawan gua. Lawan. Gua nggak berani. Gua takut. Ah, incar bener lo. Ayo, kalau sampai nggak bisa masuk, malu sama juragan gua. Bukan gua dibayar. Ini hari berapa udah ini? Ini yang ngebet bukan pengantin, penghulu yang ngebet nih nyuruh buru-buru nih. Ayo udah buruan. Ayo, abang ada pesan terakhir, Bang. Bawa. Ayo. Hilang pala lu. Hah. Set. Bus. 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 Tuk. Gua kentus. Tuk. Tur. Tuk. Gua. Keras juga nih lu. Lawan. Kalau kurang ada gua kuat. Ini kena ini tetanus lu. Tetanus. Lu ada pesan terakhir kagak? Kagak. Bini gua pegangin. Waduh, bagus eh. Gua ungkep ntar bini lu. Tukar sama bini gua. Wah, ini. Tukar sama bini gua. Wah, rahangnya udah kagak pada ada kiri kanan. Wah, tut. Bus. Bus. Patahin, patahin. Tegalalur. Iya. RT 1 gua RT 2. Iya. Kalau main bener-beneran jangan begitu. Nabok begini. Oh, begitu. Jangan begini. Bang, bagaimana bang? Bang, ambil naik kalah. Jagung putran dikapain? Bang, ayo serombongan nyerah kalah. Lah pengantin kita nikahin. Nah dulu bang, sebelum dinikahin ada pesan nasihat buat pengantin. Nah, coba bacain. Dengerin ya. Ayo. Bang, kalau beli kain satin yang warna hitam, belah dua simpen dalam peti. Maksudnya? Pengantin jangan suka pada berantem. Hidup semati. Sekalian dah kita doain nih, mari biar jadi pengantin yang sakinah. Mawadah, warohmah. Beda bang, kalau begitu. Bang, kejahatan jalan di malam bawa kawalan jadi Nah, maksud tuh. Rombongan pengantin saya persilakan masuk ke dalam. Akan masalah. Ayo masuk, masuk. Ini,